Bukas ang talinga, pero sarado sa mga negatibo. Dakulon sa mga pistado ko na nagmumurog-murog. Sa pagtalikod ko dakulan mga tiksasabing indo. Kesyo sala andalan, kesyo bako ini ang tama. Pero warang ko sa tiri ko, ako ang may kapot kan sa kuyang tadhana. Dahil indo kaipuhan mag-isip para sa sakuya ko ang nakakamatikan. Kulog ako ang may solos bako kamo. Bako silang mga nakakasuya-siya nung pangraraotan ni pukol nindo sa sakuyang pangaranday. Mabago kan sakuyang tiglalakawan na talan sa direng diskarte ni mayong inaaragan ko. Tigchisis mismo ko, sige lang magsawa ka. Mayo ako sa imong pakiram. Umaisot ka ta talaga.